Est-ce que vous connaissiez le Pokémon Rafflesia? Ce Pokémon de type plante est en réalité inspiré d'une plante tropicale qui porte le même nom. La Rafflesia est d'ailleurs l'une des plus grandes fleurs du monde. Elle a été découverte en 1818 par Sir Stamford Raffles. Elle exhibe une gigantesque fleur ocre présentant 5 pétales criblés de pustules plus clairs et répartis autour d'un puits orangé. Elle peut mesurer 1 mètre de diamètre et peser 10 kg. Elle est incapable de subvenir à ses besoins, mais elle est aidée d'une plante parasite pour se nourrir. Maintenant, vous saurez quoi répondre si on vous pose la question: